Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan melakukan praktikum tentang pesawat sederhana, tuas atau pengungkit. Adapun tujuan dari percobaan ini yaitu setelah melakukan percobaan diharapkan dapat menjelaskan manfaat dari tuas dan menentukan keuntungan mekanik atau KM pada tuas. Adapun alat dan bahannya yaitu tabel pengamatan, penggaris, koin, dan botol minum sebagai penyangga. Langkah pertama kita ambil botol, kemudian didirikan sebagai penyangga, kemudian ambil penggaris yang sudah diberi label. Pertama kita akan meletakkan di titik tumpu yaitu 15 cm. Percobaan pertama saya akan meletakkan beban menggunakan koin di masing-masing titik beban 1 dan titik kuasa 1 koin. Terlihat seimbang karena masing-masing bebannya sama dan titik tumpunya berada di tengah yaitu 15 cm. Percobaan kedua saya akan menambahkan 1 koin 500-an di titik beban dan yang terjadi dia tidak seimbang dan kita akan menarik titik tumpunya sampai dengan seimbang. Titik tumpunya berada di 13 cm, kemudian lengan bebannya adalah 13 cm, sedangkan lengan kuasanya adalah 17 cm. Percobaan ketiga saya letakkan lagi 1 koin 500-an ke titik beban dan yang terjadi tidak seimbang, lalu kita tarik sampai dengan seimbang dan terlihat seimbang dengan titik tumpu 11 cm dan lengan kuasa adalah 19 cm. Kesimpulan dari percobaan ini yaitu jika massa A lebih besar daripada massa di B, maka panjang OR dan OE tidak akan seimbang. Pada percobaan pertama, beban dan lengan beban sama, sehingga sistem langsung seimbang. Pada percobaan kedua dan ketiga, ketika massa di A atau beban bertambah, titik tumpu O bergeser sehingga lengan beban menjadi lebih pendek dan lengan kuasa menjadi lebih panjang agar momen gaya tetap seimbang.